Year's! Happy New Year! Welcome 2026! Happy New Year sa atin lahat!
touch the color blue. Bilisan mo! Mabilis! Bigla! Mabilis. Anak, bilisan mo talaga sa pag-isip mo. Don't touch the color pink. Oh. Ang bagal! Ang bagal! Mabilis lang! Mabilis! Uy, huwag ka na pag-isip mo! Agad bawal mo. Don't touch the color blue. Don't touch the color pink. Malit! Ulit ako! Kaya nga, palit! Kaya! Alam mo ba, expert dito sa... Kaya mo tanggal, anak! Tanggal yan! Don't touch the color pink. Don't touch the color blue. Bawal! Kailangan gumagano ng kamay, hindi mo pwedeng extend Ay, kasi sa ganyan. color lang. Matataya ka. Wag mong i-extend din eh. Ano pa? Yung kamay mo, tapos... Go, Miguel! Don't touch the color yellow. Don't touch the color pink. Don't touch the color pink. Don't touch the color yellow. Andre, ikaw na, Andre! Kuya, ikaw naman. Kuya, ikaw na. Tanong na sa Freya! Okay. Don't touch the color blue. Andre, ikaw na. Natalo si Freya! Don't touch the color pink. Don't touch the color blue. Don't touch the color. Angat! Aangat niyo pagka ganon. Don't touch the color yellow. Walang panalo ngayon! Panalo kayo na! Freya! Talo ka kanina, no? Yung dalawang may pinakamaraming panalo. Go, Miguel! Don't touch the color pink. Don't touch the color blue. Don't touch the color pink. Don't touch the color yellow. Don't touch the color blue. Don't touch the color pink. Don't touch the color yellow. Ano naman yung color na gayon? Dalawa. Dapat sa labas. Wag, hindi. Wag mo tuklapin. Hindi. Eh, pati ng pinala. Yan, pagkakunti natin. Sila ka ba yan? Ganyan na. Nakaganyan lang. Yan. Pila. Isa! Isa po. Wala ka player. Hey, yan! Okay. Ready? Trial. Okay. Color yellow. Testing pala. Testing talaga. Testing pa. Go na, go! Ari din ay yellow. Dito ay pink sa gitna, blue sa gilid. Sige, makating. Ready? Color pink. Hindi alam niya. Saan kayo? Hindi. Hindi alam ni Andre. Andre, pag kung ano sasabihin, dapat... Oh, bawal. Hindi. Ulit. Ulit. Punta kasi ko walang blue. Uy, kuya, nagire. Yeah. Color yellow. Yan! Dalawa. Magkapatid. Yung ano, Titingnan ko maigi. yung Manila paper. Ano yun? Color Ah. blue.
Ah. Ah. Wag. Color blue. Color yellow. Color pink. Color Ah. blue. Color yellow. Ah. Hindi. Ano nga muli mo sinabi? Yellow! Ah, yellow. Tama. Yeah, yeah. Color pink. Yellow. Yeah. Color pink. Yellow. Blue. Ah! Ah, tatatlo na. Nakalagdasal na. Color pink. Color blue. Yellow. Pink. Ay, ay, joke lang. May garter na tayo. Partner. Tama ba? Kailangan ka na Diyos. Partner. May Diyos na lang, ma. Dito na. Yan. Oh. Ito ba yan? Ha? Liit. Ha? Liit. Dapat na naman rin. Una muna. Ano lang arin, hatiin. Baka tapos tupi agad. Yan. Yari muna. Yan, pwede. Ayun, ready. Yari muna ako, hagay tapos tupiin. Aray. Dalawa. Isang tupi yun. Oo, isang tupi na lang yan. Akin na. Akin, gitna, oh. Ay, gagamitin pa natin yan mamaya. Yan, Jaryo. Ay, kaya din eh. Yan, Jaryo. Magpano muna. Sige. Merry Christmas, Happy New Year sa February. Merry and Happy New Year. Wala, oh.
Liking this song so fast. Slow. Ready na? Raisa! Raisa! Eh, dalawa ni Hari, dali! Be, dali na! Yung dalawa ni Hari. Dali na, Hari! Kaya. Ikaw, dali na! Pumalit, Hari ka! Sino yung partner ni Miguel? Ah, sige. Sino yung partner mo? Ah, sige. Sayaw muna, sayaw muna! Sasayaw dapat, sasayaw dapat! Ikot! Ah, ikot sa papel! Ikot! Wala pa. Alam ko yung isa! Sige, stop. Stop lang. Hari, sayo naman, Hari. Tope. Tubi na, tubi! Tubi! Tubi na sa gitna! Yeah. Ikot na ihihilo, guys! Sayo. Sayaw, makudot. Budot. Ah. Sayaw! Hindi ko na malugan. Bigyan mo ng bite si JB, magkasabayaw. Ah, check. Oh, wait lang. Check. Hey, oh, tope. Tope. Sa gitna, tope. Yan, nagagapat. Ha? Mas may trip pag naikot. Kaya nga sabi ba nila? Ikot! Ikot. Sayaw. Abang na. Yan. Sayaw. Abang na ikot. Nataang. Bilisan kaya kayo nalulula. Okay, tope. Bumaba kay Raisa. Mag-abang ka kaya eh. Magsabakan ka bato. Bakit? Bato. Minabakan ba to? Mag-abang ka. Ayan, wala na yan. Kaya, Yeah. Wala na, dali na. Kayo na. Last na. Abang ka na. Sinalas ka na lang. Magsuot ka nila last. Magsuot ka Dali, nila. magkakapo. Danger yan. Agad Danger si dancer. Gagayon na lang sa akin. Si Miguel, kumayon na eh. Bilang lang hanggang 3 ha. 3 seconds. 3 seconds ha. O, game na. Okay, ikot.
Amen, last na. Dali na, last na. May mga... Sayaw na, sayaw! May premyo na, J-Pen. Bibigyan na! May mananalo na, may mananalo. May mananalo na! Isang tupi na lang! Malaki nga pa ako. May mananalo. J-Pen, dali na. Ay, naku, Diyan, J-Pen. Dali! Bibigyan na! Dali na. Wag ka siya may kupit! Magdami ko! J-Pen, dali na. Huwag ka nang iikot. Huwag ka iikot. Dali, Jeben. Mananalo na kami! Wag ka na kami! Kayo? Mananalo na eh. J-Pen. Dali na. Ay, tinagal ka na. Oh, dalawa na! Ayan! What? Dapat siyatang ba? What? Isa! Balik ka sa bigay, balik. Tatasan natin ng or 100 pesos. 100 na yan ha. Silasan ko na. 100 yung mananalo. Tupi! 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 Upe. Hindi, wag na. Yun lang ulit. Balik nyo lang ulit. Isa pa. Balik nyo lang ulit. Hanggat walang nananalo. Okay. Tig 100 yan ha. Tig 100. Ang mananalo. Dali. Dali. Sayaw! Sayaw ka ba? Catherine, sayaw. Siya, ang pinutos na. Sayaw, dali. Sayaw. Ay, wala nang nasayaw. Ay, sayaw. Sayaw, ay lugi. 100 yan. Sayaw. Yung kiss ko lang. Papaltan, papaltan. Palitan mo na. For easy mocktails, pampaimpress sa mga guest mo ngayong holiday season. Minsan kasi masarap na lang uminom ng refreshing na drink na walang Okay. Sayaw, aba? Sayaw.